Sunpha, sunpha eimusah uva, Pa Pathen thangvah in um tahen. Janlhah chun kelngoi ching ho le vantil thu isei uvin. Tu jingkah hi ithupi vailut diu hin, alunglhaina mi ho lah chamleng hen ti chu sei diu hin, chuna dingin Bible hin simdoh inge katin. Tu jingkah hi, tua hi pung 10, minute 18 ahin, 11 makhai. 12 lhah dih dih tokah kahin sei ding. Chuphat le minu mipa nungah gollhang ho phasah khat hi akileusah lou le, committee lang hi sum akiboi thim tan. Tachu, nangho jong leuna lou ding kiha bol uvin lang. Kei jong naleu teitei nadiuvin. Kakeng khat le kha hung ding kating. Tu jingkah Luke bung 2 chang 14 a pat a 16 kahin sim ding ahi. Chang 14. Chungnungpen a Pathen loupi hen, chule leichunga alunglhaina mi ho lah a chamleng hen, atiuvin ahi. 15. Chuin ahitin ahi, vantil ho chu amaho koma kona vana ache mang phat un, kelngoi ching ho chun, Cheuvin, Bethlehem a cheu hitin, tua Pakaiyin eihetsah u thusoh hi gaveu hite, akitiuvin ahi. 16. Chuin amaho ache loiyun ahile, Mariam le Joseph toh ganan kong sunga lum naosen chu agamu tauvin ahi. Pathen in athu athah beh a neiho jouse ding phatthei boh peh tauhen. Chulai a thupiu kitah chu hin, anjo a haosapu nan seitan, tua ilem u hi ahung peng ding chu ilem u ahipon, ana pengsa, ana pengsa Juda nam miten donlou dailouva ana koi u chu. Tua eiho Pathen i Pakai u ahi jeh a chu ahung pen ni ile hol uva, tuna in man u ahin. Hijeh chun, hiche lai a, alunglhaina mi ho lah a chamleng hen, ti chu. Chungnungpen a Pathen loupi hen, leichunga, hiche leiset chunga alunglhai lhaina mi ho lah a chun chamleng hen, tile, tunia chu leichunga alunglhaina mi ho chu lah a chu ija bou hinam ti chu ina vet diu ahi. Hiche na dingin chun, Pakai lunglhaina chu ipi ham ti hi simdoh masa ute na, jole ina het theina diuvin. First Samuel bung 15 chang 22 kah bou chun sim inge. Chuphat in Samuel in anoiya thuchih hi aseitai. Pakai chu athusei akingaija akipa banga, pumgo thilto le kilhaina kibol hoa kipah hinam? Vetan, Pakai thusei ngai ding hi kilhaina sanga phajo ahin, kangcha athusei ngaipeh kiti hi kelngoi chal thao sanga deium jo ahi. Pathen in athu athan phatthei boh peh kit tauhen. Hesoh nau chu na, Pakai in adei le alunglhaina chu kangcha athusei ngaipeh kiti hi Pakai lunglhaina ahin, malaijin chonset kithoidamna ding le chonset ngaidam thumna dingin kelngoi nou ana that uvin, ngaidam ana thum uvin, bongchal thao tahtah jong pumgo thilto ana pe uvin, amavang Samuel themgao vin, hiche kilhaina gentha, kelngoi hoi selsel, bongchal thao tahtah ho sanga Pakai kipana chu kangcha athu asei khu, kangcha ingaipeh le hiche kal a kipana ding chu aumpoi ti chu. Tunin tahsan chate ho, eiho jouse tahsan chate ihiuvin. Hiche nu hiche pa khu michonse pa, vo michonse nu natiu leng, kangkum lah jong nanga ro lou mai thei u chu na. La chu, koima hi, mi phalou pa, mi phalou nu hi nom pouvin na. Ahile, kei hi nin seise tauva. Chulai a kadin a, ahi dan a na Pathen thu kasei uva chu, Pathen chun la pen in chun kamin mona in gal ho le chu no. Kakipah e, kakipah am? Kakipah lou be di chu la na. Ahile la, volunteer hon, hoilang na vet nom, kei vangin, akihou jong kaha mu lheh jengin. Nahou mu lou kakithim ho ho chu ken kamun, ajole kan som doh ding ahi na. Ahi tia ahile, leichunga alunglhaina miho lah a chamleng hen, ati ahile, koi chu ham alunglhaina? Alunglhaina, atile, janlhah a ithupiu chu kan van jop ding chu. Ahasuerus lengpa, Vashti lengnun ajumso a, alenggam sunga mi chujat akipah a, ahivanga Vashti lengnu dinga kana nikho, genthei kipatna nikho, minsetna, lengpa seingai lou lengnu, lengpa thula lou lengnu ahi, aminsetna nikho ahi tabanga chu. Tunia hi, aminsetna lengpa jia kona kahlha a um ahi. Midang akipan, ama ding kana ahi. Tunin, alunglhaina miho lah a chamleng hen, atin, alunglhaina mi chu tekah kan sei ding. Ahasuerus lengpan Vashti lengnu lenga kona aheisah phat in chun, Ahasuerus lengpa jinu ding, lengnu ding ahung kihol tan ahile, chua chun, gam 100 le gam 20 le gam 7 sunga chun, avaipo ho thu apeuvin, gam khat a nungah khat khat, gam khat in agam sunga dinga nungah ahoi penpen, aching penpen, athem penpen, ahin tohdoh cheh diu. Hiche nungah 127 lah a chu, lengpa hichea ave ding, adei penpen chu, Vashti lengnu khel a, lengnu a tun dinga gamsung thu apeh ta. Hiche kah chun chomkhat ana vaitham leu hen. Adeh din, gollhang ho ti pou te, pate ho. Ama ajinu kida a van kihol hin na, pate ho. Ngaito te. Gam khat tile India ni gam khat, Burma gam ni na. Adang kathei te. Hiti tabanga, gam khat, gam khat, gam khat chu na. Hichu gam 100 le gam 20 le gam 7 chunga, agam in adei penpen, ahoi penpen, nungah khat cheh ahin ledoh a. Nungah 127 kigol ding. Aboncha chu gam khat in sontan ledoh soh kei ding. Pate ho tu jingkah hin non kilhen masat uvin kati na. Chu chu. Nungah 127 kilhensah le pate ho hi thum jong phalou jong um inte kati chu na. Abang khat lheng pai jel in ti khat chang kilhen doh hi ve ta. Amit tam sese chu akimu lou ding chu. Ami agam gam in ahoi cheh chu jan in ledoh ana. Kei vang chu alang o jong kangat ngam lou mai thei chu. Chuchu hi. Chuchu hin. Hijat mi chu bang, agam agam a mi hung kitetna, nungah 127 lah a chun, ipi ti tam tile, Esther lengnu hi, Esther hi, ama jong, apa um talou, apa neo pan akisin a, tachu genthei tah a hung khosa ahiuvin. Ahin aman cha chun ipi bol tam tile, chaga cha ahi jeh chun, Pathen agingin, Pathen ahen, anu neo le apa neo sei angaiyin, khulai ansah in lhang toh, Insa inlhang te hon aseiset deh nom pon, ahenga kom angailun, aphan ahile, amel jong ahoi nalaiyin. Chuchun ama hi phatseh a Pathen koma taona nei, miding changtah ahi jeh chun, apaneopa Mordecai in hin, hiche gamsunga nungah kitetna lah a chun, lan ala in aga jaosah tan. Hichu nungah ho lah a chun ama jong abah thauvin, an tui tahtah apeh jeh uvin chun, aphat lhin kah dingin chun, phatecha lengte, asot tol hon, phatecha sepa bol uva abah u ahi jeh chun, mi genthei cha ahoi ahin, nomsatah a chomkhat an vah u le, ahoina chu hung kive kit tan. Achonna toh, ahoina toh hung kitou thun ahile, lengpa, Ahasuerus lengpa hin, aji ding ahin hol tan, ahile, aven nungah ho chu an, jan khat le nungah khat khat hitin, aven adom adom ahi, atai ahin vet vet chun, nungah ho chu ave jou kei jin ahile, lengpa Ahasuerus lungsunga chun, Esther chu avet na ahile, amel so jong chu lungset mel apu. Hoi jong hoi, lungset mel pu. Ipi dia lungset mel apu nam tile, lengpa jendan jong them tan a. Ahile number 1. Esther lengnu hin, nungah ho besuiya pang nu kiso ho chu, hicho chu phatecha kibol phat hi chu. Lengpa, ama tah chu chia nungah ho khol hi pon, nilhah khat le nungah khat an lah uva lengpa koma chi nadei am tia avetsah u chu. Hicha chu avetsah lele a pang ho chu, hicho chu abonchauva, Esther in alung u akhol a asuh lunglhai sel jeh chun, nungah pui ding ho, akilheng ho sese chun, Esther chu pan teitei ding adei u hita chu. Ajeh chu achonphat jeh ana, amel jong hoimo lou, achonpha hin. Le hiche Esther hi lengnu a kapan, ahung pandoh kha ahile, anoi dou keiho jong ilungset ding, khenkho he mi ahi ti chu ahet tau chu la. Pathen thangvah in um hen. Achonphat nan amel ahin jep hoi jeh ana. Alheng ho dinga chu lunglhai mel aput tah jeh chun, midang ahoi tamtah um jongle, alheng ho chun, apui ho chun, apui phat u le hin, lang neina jao ta chu. Hiti chun amo puipui uvin Esther vang chu phatecha limlomcha apui uva ahile, lengpa chun thudoh anei chu interview a hin a. Mi chonpha ahi jeh chu, lengpa chun amel avet talou chu. Ajeh chu Vashti lengnu chu gam 100 le gam 27 a ahoi pen akilhen hijeh a, athu angailou jeh a chu lengpan, melhoi sangin kathunung ding, ija them mi angai e ti chu. Kagamsung ngailu thei ding, mi chonpha adei hita chu. Hiche phat na chu, hiche lengpa dei chu asot tol le hon thu apeh uva. Lengpa, lengnu dinga nungah kikoina lah a hin Esther kiti nungah khat ajaovin, hiche kalengnu uvin pang le kadei e tia hi petition asei phat uva chu, lengpa in, o, nangho dei chu kei dei jong ahi tia Esther chu lengnu nahung pang tai ti chu seidoh nom u ahi na. Hia chu lengpa lunglhaina chang, Esther chaganu, apaneuvin sinmo sinthei a kisinnu chu Pathen toh, a u le nao lung ahol jeh in, Pathen in phatthei abon, achunga Pathen alunglhai phat in, lengpa jong alunglhai in ahile, lengnu nahung pang tai ti chu, alunglhaina miho lah a cham leng hen. Lengnu ahung pen phat na chu, Esther masanga alungkhamna, chaga cha hia genthei hahsatna um talou hel a, gam chujat chunga lengpa jinu a panga, lengnu a panga, gam 127 neinu, Esther lengnu hitai ti chu kaseidoh nom ahi na. Hiche chu alunglhaina miho lah a cham leng hen. Esther chunga Pathen lunglhai a, lengpa lunglhai a, ama dinga chu ahahsa imacha um talou a lenga kaldoh ahi. Abana, chuchu khat in koi u hitin, alunglhaina miho lah a cham leng hen atile, thil khat um hi chu. Atuti ahile, chulai a chu, janlhah a chu, nangho, Mi jouse dingin hachangpa kipana thupha kahin pohpeh uve, ati chu na. Tujingkah hi kilou talou chu. Vana Pathen loupi hen, leichunga mi jouse ati talou pi chu. Leichunga alunglhaina miho lah a cham leng an. Atu ti ahile, leichunga hin Pathen lunglhai louna mi aum e ti chu kaseidoh nom ahi na. Apon hung kikhe ta chu. Apehna chu mi jouse dia hachangpa kipana hi chu. Chuchu a proof neocha khat in peng. Christmas ahile eiho jouse kipah uvin. Pathen hou lou beh, kol, tokan bol ho, kol ho, Meitei ho, bazar a thil joh ho jouse khu na. Christmas nia pum nga la lou. Khetvi nia pat a chu Moreh bazar khu tokan nga khat khat kiding hi chu. Mi neh ngam lou le kinung che ding jeng. Thil joh ho khu, tokan bol ho jouse jong khu. Jesu Christa pen jeh a kipah u hi chu. Ahivanga kipana chi ni um chu. Eiho hin, vannoi huhhingpu, ei huhhingpu ka Pakai pen ni tai kipah u hi chu na. Kol ho, Meitei ho, kol ho kipah khun. Pakai Jesu ahung pen le Christian hon bon tamtah choh uvin sum tamtah kamu ding tia kinem a kipah ahiuve ti chu kaseidoh nom ahi na. Hijeh a chu vannoi kipah ta chu le na. Eiho le le lou pi chu muntina Christian um vannoi a ihet nou chu na. Amaho jouse thil chohna jong khu. Hindu, Muslim ho koma achoh jou keu chu. Aja athil chohna pha ho, milim semthu ho ho jong kipah soh kei chu Pakai hung jeh a. Hijeh a chu vannoi na, vannoi ati. Tuna chamlenna ding hi, alunglhaina miho ati. Atu tia le, alunglhai louna chu koi ham? Kan sei ding. Leiset chunga Pathen lunglhai louna kihet thei chu number one. Koi inte nati uve? Jonah. Jonah hi Pathen in Nineveh khopi a dinga asol chu. Bo Jonah, Nineveh khopi te ho hi achonse behseh uvin, chen lang, alung aheina diuvin thu gasei in. Na gasei ding, alung ahei lou le Nineveh khopi khu kasuhmang ding ahitai. Ahile, hetsau hi ong. Tuna kan thahse a gom gom a kan sei ding. Pathen in Jonah asol in chun Nineveh khopi jon talouva, Tarsis lama hi. Jonah chu Nineveh khopi a che talouva, hiche Nineveh khopi ho khu aitah pat a kadatmo pehpeh ahin, kache lou ding, Pathen thu chu kasei lou beh ahile, iti jongle Pathen alunghang ding, akho pumpi khu asuhmang ding ti Jonah kipana ahi. Nineveh khopi hon, koni ja het dem Jonah hi ken khatvei vei ana boh kha u hinte kati chu, agol lang ho ven na. Ahi tilou le akhopi man ding chu mu dei ding ham na. Hoilai ham khat a ipi ham khat vang alou ding ham kati chu Bible a vang um hi na. Kangaito dan ahi. Chujeh chun Nineveh khopi kisuhmang ding, mangthah le tin, alunga agel jeh chun, Pathen koma ahenge, chenge, atin, ahungin, kongkai muna chun, Tarsis lang jon konga chun akitouvin, noi lang pia akiselin, nomtah in amun ahile, hiche laiya chu, Nineveh jon talouva, Tarsis lam jona akitol laitah chu lampia, ipi soh em. Amun atilou pi chu Bible in na. Achea twikhanglen kimdon aphah uva hi. Hiche kong tilou chu bel ding imacha umlou. Twikhanglen le asunga nga le ganhing ho bou cheng. Kong sung kong chu akiboh le, amihem am jouse jong kong twi a lha ding, ahuhdoh ding umlouna mun laitah a, Pathen in attack abol ahi ti chu thah a kan seidoh nom ahi na. Chua chun, Pathen in asolna lou langa ajam jeh chun ipi ato tam tile, Jonah jal in kong in neitu tipi chu, twikhanglen chu ahin mangchan Pathen in twikhanglen ahin nuhsah a nuipi chu, twikhanglen chu hung kideng chen ahile, hiche kong chu akipei lhu dingin aum tan, akhilut deh, akhilut deh in, asot sot phat in, amaho jong ipi ham ti, Ailim them hon phun asan uva ahile, thil khat suhmo khat aum e ti chu ahetdoh u ta chu. Ahet phat uva hi ahin hol uva ahile, phun ahin san uva ahile, Jonah chunga chun achu in, Jonah chu in noi langa pon kikhoa kimutsah ahi. Kimutsah mulou. Hiche chunga chu achu phat in pon chu bora chu ahodoh uva ahile Jonah ana kisel e ti chu. Aiti tam. Hibang toset hi tulai tah uva hi ipi jeh pen a hitobang kitoh ham ta, phun kasan u le, nang chunga achu bou ve. Hoila, ipi nan suhkhel tam tadoh u le, ama jong a-im tapon. Kei jeh a mi ijat nathi lo sang uvin, kei hi nile lhala chu no. Huipi jong phan tin, twipi jong kinong talou ding ahi. Ajeh chu keima hi mi chonse kahi. Pakai Pathen in Nineveh khopi huhdoh dinga ahin sol a, Tarshish lam jon a hi hung jam kahi. Kei jeh a hitobang ito u ahi bouve. Kei kahi ta. Thengsan a kiphondoh phat in chun tutile, i kalo diu ham tile, twikhanglen a hin nile lut la chu no. Keima nga hon inen tin mangtang kati. Kamanthah teng le, hiche kong hi sohcha ding nangho jouse jong nahuhdoh diu ahi. Pathen thangvah in um hen. Amen. Tunin, hiche pona hi kalahdoh nom tamtah aum e. Alunglhai louna Jonah jal a, mitin mi chu jatpi chu konga athi dinga um ahi. Number one, tunin. Insunga minu mipa te ho, chate ho. Insung kong itol lai a hin, Pathen a kona ijamdoh a, Pathen lunglhaina ichan lou teng le, insunga mi khat guhthim chonset jal a jong inchen kitong noh thei ahi ti chu Pakai mina kaseidoh nom e. Houbung boijina jong khu ipi jeh ham tile, houbung sunga Pathen a kon hilou, tahsa lungthim dihlou khat jeh a jong houbung hi chetuh mo a, houbung hi boi lah lah a mangthah dia um thei ahi ti chu kaseidoh nom ahi. Hiche chu hi Pathen lunglhai louna a chu chamna mong mong umlou ahi. Hijeh chun tunin insung kisem phat u tin ken chapang ho koma kasei sei kom in, kei vevin kei jingkah nilhah katao vanga, nangho namchan nachonchan u, nathilbol u hi Pathen lungdei mong mong jao louva chu iti kei taona lhung ding ham? Kataona jong income jong khokal ponte kati chu. Ajeh chu kong sunga chu Jonah chu akisel hah tokah a kong chu boi uva chu la na. Jonah chonset jeh a chu. Kong tutin mi chu jat apoh sanga chu, mi chonse Jonah bou chu gih a, twi a khilut dia um ta chu. Hiche chu alunglhai louna, alunglhaina mi ho lah a cham leng hen tile, alunglhai louna mi jong aumin, amaho lah a chu, hiche alunglhai louna ihi khah le, ei chunga jong chamna um thei lou ding ti chu Pakai mina kaseidoh nom chu. Chuti le, Pathen lunglhai lou, alunglhai louna hi aboi aboi e. Anina, Nebuchadnezzar lengpa, Babylon lengpa aminthang laitah in Nebuchadnezzar gal abol le agal bolna chu ajou hem umin Pathen alunglhai in Pathen in adinpin. Lengpa Nebuchadnezzar hi kithang ahin, ahin aman ajo jona milim semtu an ama lim an semsan ajat jat bolin. Abanin ama khang akichai in. Jerusalem hovin jong, Jerusalem khopi kulpi jong anuhchim a, amiho soh a kai a, athil keu u akichom a. Nebuchadnezzar itile gam ho, gam jousen akichat ahi. Chuvang minthangpa chu ahung thi chun, achapa Belshazzar in ahin poh chun, apan gal thil a lamdoh thil ahou behseh jeh chun, aman asimang pachong ho toh golvah abol in, ajite ho toh, athaikem ho toh ati chu. Nehkhop abol lai tah uvin chun, apa in Jerusalem uvin a sana khontheng alahdoh ho, apa in gal a alahdoh ahivanga Pathen kihouna ahi jeh a chu, lengpa thilkholna muna chu kitup tah a ana khol a, jatah a ana koi chu, achapa Belshazzar in hiche chu athum tan, ajinu ho le athaikem ho le ama le anoidou ho dingin judonna dingin athum in. Hiche Pathen sana khon, Jerusalem uvin thenga sana khon in chun, Belshazzar kitipa chun alenggam a, ama le ajite le anoidou hon judonna ana nei tauvin. Pathen sana khon theng chu asuboh tan ahile, hiche chun Pathen alunglhai lou jeh in apetpetna action chu ipi ham? A in vang mai lai tah a, khotkhet bouseh in vanga thil ahin jih tan. Hiche bouseh jong chu kimu le, salam in itha ding chu la na. Jana natou pen in navang, nadom vanga khun, khot hiche kah khet doh hen lang, lekha chang in jih toh chet le. Ipi nagel dem? Kei deh deh hi kadin kang mai thei. Kamei a kamei da ve ji. Ahivanga kalungtong a tong. Mi mei da bo khu alungtong chu. Nungah ho, minu mipa hon ihet diu khat chu. Gam a achanga vah ngam lou ahilou le, kei loi tabang lhanmol lampi aphah le lhei ji ho hi. Ni noise ta. Ten jat ka yo. Hiti chun Belshazzar lengpa ju adon a, ju akham a, nop asah lai tan chun adom vanga thuchang ahung kijih in hiti chun, Mene, Mene, Tekel, Upharsin. Aledoh thei tapouvin, aledoh ding ahol uvin, Daniel in aledoh in, Bo lengpa damsot in. Nangma hi choi phala thil tena nakiti a, alhinglou nahitai leng dinga. Hijeh chun Pathen lunghanna nachunga alhungin, nangman Pathen sana khon theng chu nasuhboh tah jeh a Pathen lunghanna chun tunin, tujan mama hi Pathen in nalenggam hi keh ni asoh a, Media te le Persia te chu ahoppeh ahitai. Lengpa, nalenggam hi Pathen in mi apehdoh ahitai, leng nahi talou ahi, gam neilou nahitai, ti chu aseipeh. Hetthem nau chu na. Pathen lunglhai louna aboldoh jeh a, apetpetna lengpa Belshazzar jong chu alenggam Pathen in akehsoh a, Media te le Persia te ahoppeh chu. Aleng inpia golvah loupi tah abol vangin chun, apet tah a Media sepai te le Persia sepai te ahung kon uva, akho chu ahin um kimvel uva, aum chai chai uva Pathen in lekha ahin sut a, vanga chu chu aledoh uva, apetpetna ahin del lut uvin, Bible them hon apetpetna hiche ni jana chu lengpa Belshazzar jong chu galhinga kikai mang ahitai ti chu. Pathen thangvah in um hen. Pathen chu langnei Pathen kahi ti chu. Hijeh chun alungtoh te dinga chu thilpha itlou a pe, alungtoh mo te dinga chu khenlou hela, demlou hela phuba la ahi ti chu. Ihetsau jongle abel a kahin seidoh thah kit ahi. Chu hintin, tunia seinom u chu, tukum Christmas a hin alunglhaina miho lah a cham leng hen, tile alunglhai louna miho jong aume ti chu ina gel diu ahin, chule Pathen lunglhai louna iboldoh kha ahile, ipute, ipate phat laiya chu, kanao sose hi in, Ajole apa, natu nachan hin polel inte ti chu na tehse hon. Tulai a hi, chuchu talou pi chu. Tulai a thil khat akilom lou khat nabol lai le, apet tah nangma hinkhoa, aphuba chu nachunga lhung chu. Atu acha jong ngahdoh talou chu tulai pah min na. Nabol khel nangman nakipoh ta chu. Chuchu chu. Chuchu, Jonah jong, Nineveh khopia kisol ahin, Tarshish lama jon in chun, ipi ti tam tile, ama jeh in kong in toset atoh e. Ama vang, kei kahi ta, akisih man jeh in, akisihna kamchang chu Pathen in ana jah jeh in, twi noiya ngapi len penpen chu ahin mangchan, ahinkho vang chu alahpeh naipon, ngapi amangchan, bapama alhohdoh sah in, akisih man jeh a chu na. Jonah chu ana kisih man jeh in, athipon, Pathen in bapama alhohdoh sah in, ngapi mangchan, Nineveh khopia chun ache thotho nai ti chu athah a kahin tahlang nom ahi na. Tunin jong, eiho jouse jong hi, koimacha alhing chamkim i umpouve. Pakai in ipi bol dia na ngansi ham, nakihet ding chu la. Pathen in eiho jong imanchah nom u chu, Jonah, Nineveh khopia asol nom tabanga, nang jong, na insah na inlhangpa ding ham, na houbung ding ham, na khosung ding ham, na sopi ho lah dinga, Pathen in nang chu ipi ham khat a dinga, natun hi maithei chu. Tuna nanop louva ahile, Jonah banga toset natoh ding. Ama vang, nabolsa, ibolsa, aphalou ibolsa ama ahile, Jonah banga ikisih uva ahile, Pathen in athah a chance ipeh kit ding nalai ahi ti chu kaseidoh nom ahi na. Hichun, boina, hahsatna ito tengle, ilunghang jiuvin, ilunglheimo jiuvin, chuchu Pathen lunglhai louna kachan kha hinte, tai kilah diu hintin, tun kapungsei chu avat behseh nalai in, chikah in ngang kating, achaina in. Ipu ipa teu phat lai in chun, Christian mi ana lhomcha khat in, eiho khohet in na. Ama vang, mi jong ngam lou e. Tulai in hin, mi jong dimset in, ibonchauva Christian ikit uvin, akihe khen pon na. Hiche ho hi hetthem angai in, hijeh chun Christian khat ihi ahile ipi ham kabol ding tile, nangma dei bol ding hitalouva, Pathen lunglhaina chu ipi ham ti hi, tujingkah a Samuel themgao a, thusim a kona, akamchang a kona ijah doh u chu ipi ham tile, Pakai chu, kangcha a thu kiseipeh a, alunglhai banga hi, gentha, kelngoi, bongchal ho kitha a, lunglhai hinam ti chu. Pumgo thilto kipeh sangin athusei ngaipeh hi phajo ahi, alunglhaina jo ahi, ti chu, Pathen chaten ipi bol leu hen, ti chu Pathen in adei ham, Pathen in ipi ti asei ham, hiche bol dingin chun, tujingkah hi abonchan kigosa dimin um taute, ti chu achaina seidoh nom u hintin, seikhel, seilhinglel, seival kingaidam u tin, isei khau khat toh um le Pa Pathen in eiho jouse ding phattheiboh peh tauhen, kakipah e.